Y este estudio fascinante mostraron que la respiración bucal en vigilia, la respiración bucal durante el sueño y roncar representaban un riesgo absolutamente alto, 4 veces y casi 9 veces el ronquido de tener bruxismo del sueño. Pero además el estrés, que no es solamente psicosocial, sino el estrés también puede ser sistémico. Cuando yo tengo una respiración acelerada y tengo acidez, mi cuerpo entra en estrés, en toda la cascada del estrés. Fuera de eso, encontraron la anquiloglosia, la ausencia de respiración nasal y la hipertrofia amigdalina como unos factores de riesgo importantísimos, sobre todo la anquiloglosia. ¿Por qué? Por la alteración en la postura de la lengua que no permite una respiración nasal adecuada. Y cuando nos vamos al análisis multivariado, pues esa anquiloglosia fue definitivamente el factor más importante para el bruxismo del sueño. Respecto a la oclusión, de nuevo, no me voy a cansar de decírselos una y otra y otra y otra y otra vez. No tiene nada que ver con bruxismo del sueño. Sin embargo, obviamente, pues también es importante decir el por qué. Y miren esta investigación donde encontraron que el overbite y el overjet no tenían ninguna correlación con bruxismo del sueño. Las otras variables tenían que ver con trastornos temporomandibulares, no con bruxismo, pero si ustedes se fijan, miren que tampoco tenían nada que ver con la oclusión. Ni la relación canina, ni la relación molar, ni izquierda ni derecha, ni el apiñamiento tienen nada que ver, no están asociados con bruxismo del sueño. Y en esta revisión sistemática, fíjense que no se encontró ninguna asociación, es decir, los niños sin mordida cruzada incluso presentaban más bruxismo, mírenlo acá, más bruxismo que con mordida cruzada. En la clase 1 no se encontró que hubiera diferencias entre sujetos con y sin bruxismo. Lo mismo en la clase 2, miren que no son asociaciones significativas. Y lo mismo en la clase 3. Dental, esto es clave. Dental, no el patrón esquelético, sino dental. Y nosotros hicimos esta investigación donde excluimos niños con obstrucciones respiratorias. Y encontramos que los niños con bruxismo del sueño tenían mayor perímetro del arco superior y además menos profundidad palatina. ¿Y esto qué significa? Que es un efecto positivo, siempre y cuando no esté relacionado con obstrucciones respiratorias.